Al police víctima de tiro na checkpoint del Coruan Police Station 2, que ya conoce como si Police Corporal Cesar Gacosta, librao ya na peligro al condición de salud. Esa cosa mismo ya confirma el jefe del Coruan Police Station 2, Police Captain Martin Baclayo, durante la entrevista este lunes haga. Con el víctima ya supla de tiro mga pasada a las 11 del noche anoche, el sospechado riding in tandem a mediante taman duty este na checkpoint del Barangay Coruan. Imidya mo! Ya tene ken konele ya tira riding in tandem. So ya sustain ele multiple gunshot wound na diferente parts de su cuerpo. And fortunately, okay ele ara. Gracias sa Diyos. Ponele na nearby aquel datong private hospital, Hospital, na, na Pueblo. Nanti mga around 4 a.m. yan kanya na it's okay ele. Ay, gracias. Sa recovery. Imidya mo! Presentamente, el mga personajes Aura del Coruan Police Station 2 en coordinación con el Vitali Isangali Police Station, taman ayudahan niya para pwede aresta con el mga suspetsyaw responsable na tiro con el víctima police. Imidya mo! Yes, sir. Amo sa tangkuan kita, sir. Sa follow-up kita. During kami kila sa sir, yung lamatan kita na nearby police station dato, el Vitali, pati Nasanggali, maganda si tempo. At the same time na daton friendly forces kina Muti Detachment na 74th na magkanda gani section kasi para na apprehension de este mga suspect. So, el yadeha el tuan sir, el motor yadeha, el pusil. So, ara tamindia, manda kita teman check na Sabi si Dikim. LTO, el Registration. motor pati Tiene ba plaka? Tiene sir. Ah, tiene plate number, ha? Pwede lang sa man identify. Sir. Imidya mo!